Pu nang nahi ham o? Hoilang pha nache got ham pu? Jum lou mo, jan khat kei nuan naji ta don lou a. Ya bang bol la. An ne ding tui don ding gel dom dom ve. Ken naji nata kavah vah ding nang nopsa tah, gu ding hol a vah ding jum lou mo. Ina chu he pu hijongle. Ka um chim behseh a kahung mo vah vah kahung kihui lha kon chu. Namel mong mong jong mo vah vah nakisun e, ngui jing jing un len. Napupa mai a be hing ja ve. Banga nang gel e napupa kei. Nang sim mo mo. As, na chu he pun nasei jouse dih soh kei hijongle. Hey! Adih le sip ve. Mu nal. Ni he pu. Napu kei banga nang gel e. Nakiteng uva pat, naji aton ja kang vapi ding mo. Pasal nei na nasem len naji va ve. Ui tal jong tal. Pasal nakisa ya na va bang kana e. Hing im la nang e. Nei na to be no. Nei chi so le naji to kang kikhen sa re ve. Ngaidam mo he pu. He pu nasei dan chu kei kaji kacha ngai lou a. Kanum num a mo va va, mo hin hin ton kakilou a. Kei kaji kacha ngai lou nisa jong. Kani nom a. Jan tam na chi. Nge. Naji nata na ngailu ta nisa na ne du bo. Nang aval na ta ve o. Nanu napa naji nata neo alen a kang va in. Ne nang sim lou. Nang dan na kia kei le. Sum ko ja ja kang demand di ve the. Ipi he pu ti po a chu mi nom a mi la la. Ei jong ibol nom a kibol dan na na phat khat khat le. Nung kisem pha tho tho na ta. Ipi na mi ho hi ka ja. Jen tam na chi. Na bu te ni ja. Mange. Pu te ja lou. Val san na nang. Na chu he pu. Na tanu jong dam lou. Na jinu jong dam kang pan. Nang ya na kingol ngol sa. Na ji nata koi di la. Jum lou mo. Na di na chu he pu. Ken na ji nata en en kei veng. Pasal na ve le. Hol ve va ve. Nge pu nasei jouse dih soh kei. Kei jong ka kisih ding tho na. Jing a pat, pot jong potdoh tapong e. Nangho sei sei a ko. Na ji nata la sa leng la. Asari chin. Ni kai khen leng la. Sum nei keng hi chin. Mange. Ka ken ken. Na bu te hing ja le chin. Na mai lam va ja ven. Mi jo. Pu te ja lou. Bang ring la no. Lom lom. Chi jar hoi, lu jar hoi, lungkham hoi. Hichi bang mi jong thei ka nai ken. Ngaidam mo he pu. Ngaidam mo. Ka tang tha na ya. Na sei sei bol tang e pu. Kipho teng a. Na sei sei bol, na gen gen bol tang e. Bang e. Na ji nata kiven na sumin nu se teng jong. Khan chai nen gum mang jel nen. Nang bang mi kisa la. Pasal nen na ji ta vai nen. Lom lom bang ning la. Lungset tah in ngaidam he pu. Aki gen teng ngaidam ngaidam. Lunghang le ong le chun he pu. Nau nu jalin. Nei chi so le. Ka nau nu ita na jinu na tan lo ri ve. Pu chi bang chu ni bol pi mo. Lungset tah in. Ka ngai no. Tu ka ring dong ning e. Kham thei na ngol le, na ngol kei de gen no. Na ngol kei ding le. Tuna pat nang kitha no lo, na pu pa ken jong kang don no lo the. Na ngol ding le vang chu, tu mama kang pu de. Ka thu dong hing dong ve, nang na sip lo. Ka he ta pu, kiang ngol e ka ti na sot ta ya. Yang le, mi lai ti po ani ho diu le, mi don da ta wa kiang ka so so ki so ta nge. Ka chi dei ta. Hung pei, hung pei o. Ka de a ki mana kihil le. Ka te ka ni jat sa. He pu. Kei jong pasal kei chu. Pasal le pasal, pasal a kibol di chu. Kei jong na naonu ka kichenpi nang. Kum ni jong lhing nai lou. Jong le, na dei dei ani ho a. Tua hi, in jong jon thei pon na te na ti. Lampa ma gei na di kihet lou phat le. Ana kivet ta. Na tupa ka hi nan gel doh tho tho di chu. Kei jong, kei sa nang jum jo ni. Goodbye. Hei ha. I tupa chia lungsetna nei tai pho le. Leivui la jun kitha bang se jeng e mi e su le le. E ha. Pute tia genthei tah ding kibe la. Tua i hiti ho. Ei pi le. Ima thip mo hi ta hi. Misa kimi ei hi me. Ei tu ai mo le. In kilhun loi loi a, loinu koma kitao thim kit lou le. Ei, lhusat aning ahi ta.